Dari Nawas bin Sam'an radhiyallahu an katanya, pada satu pagi Rasulullah SAW berbicara mengenai Dajjal. Tempo-tempo beliau merendahkan suara dan kadang-kadang meninggikannya, sehingga kami merasa seolah-olah berada dalam kelompok lebah. Petang hari kami mendatangi beliau. Beliau sudah tahu pasaran kami. Tanya beliau, apa khabar kalian? Jawab kami, ya Rasulullah, tadi pagi anda berbicara mengenai Dajjal. Kadang-kadang anda merendahkan suara dan kadang-kadang meninggikannya, sehingga kami merasa seolah-olah berada dalam kelompok lebah. Jawab Rasulullah SAW, bukan Dajjal yang mengkhawatirkanku terhadap kamu sekalian. Jika dia muncul dan aku masih berada di antara kamu, tentu aku akan membela-mu terhadapnya. Dan jika dia muncul sedangkan aku sudah tiada di sampingmu, maka umat manusia akan menjadi pembela atas dirinya sendiri. Dan Allah Ta'ala menggantiku menjadi pembela atas setiap orang Muslim. Dajjal pemuda berambut kerintin, matanya picit, iaitu buta sebelah. Aku lebih condong mengatakan serupa dengan Abdul Uzza bin Qatan. Pada siapa di antara kamu bertemu dengannya, bacakanlah kepadanya permulaan surah Al-Kahfi. Dia akan muncul di satu tempat sunyi antara Syam dan Iraq. Lalu dia merusak ke kanan dan ke kiri. Wahai hamba Allah, kerana itu teguhkanlah pendirianmu. Tanya kami, ya Rasulullah, berapa lama dia tinggal di bumi? Jawab Rasulullah SAW, 40 hari. Satu hari seperti setahun, satu hari seperti sebulan, satu hari seperti sepekan, dan selebihnya seperti hari-hari kamu sekarang. Tanya kami, ya Rasulullah, ketika sehari seperti setahun, cukupkah kalau kami solat seperti solat kami sekarang? Jawab beliau, tidak. Tetapi hitunglah bagaimana pantasnya. Tanya kami, berapa kecepatannya di bumi? Jawab beliau, seperti hujan ditiup angin. Dia mendatangi satu kaum, maka dia ajaknya kaum itu supaya iman kepadanya. Lalu mereka iman dan mematuhi segala perintahnya. Diperintahkannya langit supaya hujan, maka turunlah hujan. Diperintahkannya bumi supaya subur, maka tumbuhlah tumbuh-tumbuhan. Bila hari telah petang, ternak mereka pulang ke kandang dalam keadaan lebih gemuk dan dengan susu lebih besar kerana cukup makan. Kemudian didatanginya kaum yang lain dan diajaknya mereka supaya iman kepadanya, tetapi mereka menolak ajakannya. Maka dia berlalu dari mereka. Besok pagi negeri mereka menjadi kering kerontang dan kekayaan mereka habis ludes. Kemudian dia lewat di satu negeri yang telah rosak binasa. Katanya, keluarlah pembenaranmu. Maka keluarlah seluruh kekayaan negeri itu dan pergi mengikuti Dajjal seperti pemimpin lebah diikuti rakyatnya. Kemudian dipanggilnya seorang muda remaja, lalu dipukulnya dengan pedang sehingga anak muda itu belah dua dan belahannya terlempar sejauh anak panah dipanahkan. Dajjal memanggil tubuh yang telah terbelah itu kembali. Dia datang seutuhnya dan dengan wajah berseri-seri sambil tertawa. Sementara Dajjal asyik dengan perbuatan-perbuatannya yang merosak, Allah Ta'ala membangkitkan Isa Al-Masih bin Maryam. Dia diturunkan Allah dekat Menara Putih di sebelah timur Damsyik, memakai dua pakaian berwarna, berpegang pada sayap dua malaikat. Apabila dia menundukkan kepala, hujan turun. Dan apabila dia mengangkat kepala, berjatuhan daripadanya biji-biji perak bagaikan mutiara. Orang kafir tidak diperkenankan mencium bau nafasnya. Sesiapa yang menciumnya, dia langsung mati. Bau nafasnya tercium sejauh mata memandang. Maka dicarinya Dajjal dan bertemu olehnya di pintu gerbang kota Lut, sebuah kota dekat Baitul Maqdis. Lalu dibunuhnya. Dajjal itu. Kemudian didatanginya kaum yang dipelihara Allah dari kejahatan Dajjal. Maka diusapnya mereka dan dikhabarkannya kepada mereka kedudukannya di syurga. Allah mewahyukan kepada Isa AS, aku akan mengeluarkan hamba-hambaku yang tak terkalahkan oleh sesiapa pun. Kerana itu selamatkanlah hamba-hambaku yang soleh ke bukit. Lalu Allah Ta'ala membangkitkan Ya'juj dan Ma'juj. Mereka turun melanda dari tempat yang tinggi. Gelombang pertama melewati telaga Cyber. Lalu mereka minum habis air telaga tersebut. Kemudian lewat pula rombongan yang lain. Kata mereka, sesungguhnya dahulu di sini ada air. Nabi Isa dan para sahabat
Nabi Isa dan para sahabat beliau terkepung sehingga sebuah kepala sapi lebih berharga bagi mereka daripada 100 dinar bagi seorang kamu hari itu kerana kekurangan makanan. Nabi Allah Isa dan para sahabat beliau mendoa semoga Allah Ta'ala menghancurkan Ya'juj dan Ma'juj. Maka dikirim Allah kepada mereka penyakit hidung seperti pada haiwan-haiwan sehingga mereka mati semuanya. Kemudian Nabi Isa dan para sahabatnya turun ke bumi. Tetapi tidak sejengkal tanah pun didapatinya, melainkan penuh dengan bangkai-bangkai busuk. Nabi Allah Isa dan para sahabatnya mendoa semoga Allah sudi menyingkirkan bangkai-bangkai busuk. Bangkai-bangkai busuk itu. Maka dikirim ke Allah burung-burung sebesar unta. Lalu diangkatnya bangkai-bangkai tersebut dan dicapakkannya ke tempat yang dikehendaki Allah. Kemudian diturunkan Allah hujan. Sehingga walaupun rumah tanah liat dan rumah-rumah bulu dibersihkannya, sehingga bumi kelihatan seperti kaca. Kemudian diperintahkan Allah kepada bumi, tumbuhkan tumbuh-tumbuhanmu dan kembalikan keberkatanmu. Ketika itu sekelompok keluarga kenyang memakan sebuah delima dan mereka dapat berteduh di bawah kulitnya. Rezeki mereka sangat berkah sehingga susu seekor unta cukup untuk orang sekampung. Susu seekor sapi cukup untuk orang satu kabilah. Susu seekor biri-biri cukup untuk kelompok keluarga dekat. Ketika mereka sedang berada dalam keredaan Allah yang demikian itu, tiba-tiba Allah mengirim angin baik melewati ketiak mereka. Maka tercabutlah roh setiap orang mukmin dan orang Muslim. Maka tinggallah orang-orang jahat belaka, bercampur bau seperti keledai. Maka ketika itu terjadilah kiamat. Hadis tadi diriwayatkan oleh Muslim. Jadi itu adalah sedikit gambaran tentang suasana sebelum kiamat berlaku menurut hadis. Dan hadis-hadis tentang peristiwa kiamat dan peristiwa yang berlaku sebelum kiamat itu ada banyak hadis. Ini adalah satu hadis yang dibaca tadi. Dan ada banyak lagi hadis-hadis yang kita boleh baca dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim tentang peristiwa yang berlaku sebelum dunia kiamat. Semoga apa yang kita dengar tadi kita dapat mengambil pelajaran dan peringatan supaya kita dapat memperteguhkan dan memantapkan lagi iman kita sebelum Dajjal muncul untuk merosakkan iman, untuk mengembalikan orang-orang yang beriman itu kepada kafir. Sesiapa yang beriman dengan Dajjal dia jadi kafir, masuk neraka. Waliyazubillah. Saya rasa cukup setakat itu. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila liqa' ma'assalam.